Aadi kita yana ha Tacloban City Convention Center, kun diin nakatalaan pagdumaraon an distribusyon hin mga e-titles, certificate of condonation with release of mortgage, ngan iba pa nga farm support services. Para hini nga aktibidad, may-ada maabot 23,951 nga mga agrarian reform beneficiaries tikang ha mga probinsya hiton Leyte, Biliran, Southern Leyte, Eastern Samar, Northern Samar ngan Western Samar, iton ginlalauman nga mapartisipar ngan magbebenepisyo hini nga programa hiton nasyonal nga gobyerno. Nagin makahulogan an pagkatitirok han mga agrarian reform beneficiaries ha bug-os nga Rehiyon 8 ha Tacloban City yana nga adlaw para kumarawat han ira mga e-titles, CLOAs, COPROMs ngan iba pa nga serbisyo agrikultural tikang hiton gobyerno nasyonal. An probinsya han Eastern Samar in may-ada 3,917 nga split project e-titles nga nakarawat hin 1,818 nga mga ARBs. Maabot naman ha 151 nga benepisyaryo an nakakarawat han ira Certificate of Condonation with Release of Mortgage nga nagpapara han ira utang o obligasyon nga maabot ha kantidad hin 703,188 pesos. Ha pagkarawat han ira mga titulo, an mga benepisyaryo na an may hul-os nga katungod nga pagtag-iyahan an tuna nga iginhatag ha ira han gobyerno. Panuyo hini nga programa nga magin mas agresibo pa iton mga benepisyaryo nga pagrikuhon iton ira tuna para ha agrikultural nga karikuhan. Labot la hini, pormal gihapon nga igin-turnover an 6.8 kilometers nga farm to market road ha bungto hiton Oras nga nagkakantidad hin 100 milyon pesos. Ini nga FMR project in dako nga bulig labi na ha transportasyon han mga lokal nga agricultural products han walo nga barangays han nasabi nga bungto. An nasabi nga okasyon in pinangunahan ni DAR Regional Director Attorney Robert Anthony P. Yu ngan mga representante tikang hin mga natatangdan nga ahensya. Tikang didi ha Tacloban City, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.